Chakro Angami Khuda Students Union Library Hall Saturday din tai khan laga office Pevema Busti te inaugurate hoise. Town Baptist Church Pastor Reverend Vilode Sakre para inaugurate kurise. Etu library to learning hub banai kena ajikali laga chokra chokri khan ke aro puribo dibo nimite bhabana rakhi kena banaise. Etu library te 200 nishina kagos ase aro yate competitive exam books khan bi pabo. Etu logote Tenyidie books aro Naga author khan para likha kagos khan bi ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.